Tutta la scuola, che ti fai tra l'altro? Tutta la balli giovani Una pallata, una sciurrata, una giochiana, rimangono le orecchie Troppi belle, non ci so Ma insomma, mi chiudo su cosa, ma è un brappiccio la giusta Mollo facciare un po' di pezzi cioè, faccio ogni po' di pezzi Buona faccio ogni pezzi Ci sono state di offre Allora, non ci sono grezzi E questo, sì Voglio farlo